Guys, teisa haino hai lamsogo ani kwtal video o, tei asa khe norok jotono kaham no tongbaina, tei norokni nok nukhungo jotono kaham kwrwng, tei norokni asa apor no haino tongbaina asa khaio. Hwnkhe tabuk ang market o kisa thangnai, mane bazar o teisa kisa bithi rok nahana nango, hwnkhe bithi rok naharya hwnwi phainai. Abo ang waisa naidi tugui musi thwngwi se teisa kolomwi thangkha, waisa kolom twi thangkha, ang tabuk thangnai. Ekdom market o norokno nai tongdi choya kwrwi ani vlog no tei chajak khe subscribe, like, share. Finally sokphaijak eko Amtoli market o, norok nukha namo Amtoli yango hwnkhe eko singra naharnani bagwi ang line o bachajak eko tabuk hwnkhe singra naharkha achugwi tabuk jos nahar tongkha hwnkhe tabuk hwnkhe ang eko singra nahar paikha hwnkhe tabuk hwnkhe ang chawi nasinai waisa bino dobon dobon khe. Ang jephuru bo Amtoli market o phaikha hwnkhe ang orono singra chao, jekuno kwtwi manwi orono chao, chajago, orono kaisa dogan khub first class kaham dogan tongo hwnkhe ang mo thokni bagwi se ma phaio tei 500 gram 90 taka na. Finally sokphaijak Amtoli market o hwnkhe oro ang kisa jalebi ni swnammani thok ma paikha, tamni bagwi hwnkhe ang oro kisa ani musuk, mane chini musuk o bui acid rikha, hwnkhe mo acid rimani no hamrinani bagwi mane amo rikha hwnkhe hamkuk hwnkhe amoni bagwi ang ma naharkha ta, hwnkhe to tabuk ang oro jotono motamuti paikha, amo rok pai paikha, hwnkhe bithi rok pai paikha, teiphano ang mani bagwi bithi malangliya hwnkhe tabuk hwnkhe ang. Yango hwnkhe chajaknai manwi kisa jaga twlangmani tini nokni bagwi. Aswk kosto khe musuk pusima se pura acid rok rwi pairwo borok manuj rokni thani aswk khe mane hingsa kwbang giyan kom hinmano amono. To tini pura mwnak thangkha oro jaga o video banokma tongkha o jaga o no hwnkhe mane chwng aswk kosto kosto khe kebo jodi mane mal mata rwkha hwnkhe rang kaisa kisa manani bagwi no rwo hwnkhe amoni bisingo se hairok khaijago bui bai nosto khaijago hwnkha hwnkhe ba belai no mane bwkharok baiwi thango ta. Hwnkhe naidi aswk tei tongwi rwmani se tamo khe rwkha borok acid rok rwi rwkha hwnkhe ba acid rok rwkha hwnkhe tamo khe na amono acid ni tokhono bithi rok chwng aswk mankha ba hwnkhe ba mo jalebi bwtwi rok jalebi swnammani thok rok rwkha hwnkhe hamya sama swnammani bagwi tini ang pura ma pai phaikha belai no bwkha dukho nangkha tamni bagwi hwnkhe ani musuk no aswk khe mane aswk ekta ya ekta musuk ya ba pura pas soita musuk pura risi baikha hwnkhe aswk basur chikon chikon tongo, aswk basur chikon chikon rokno bo ri paikha hwnkhe ang tini pura bazar tongo tei phano norok pai phuru kok swlaina hinwi ma tongkha. Video rok banogwi ma tongkha hwnkhe to tabuk ang oro manwi rok pai pura complete paikha hwnkhe ang nokni bagwi kuno rok twlang manliya tini, twlangkha kisa chajaknai manwi tarpore mo jalebi ni swnammani thok, hwnkhe amoni pore hwnkhe twlangkha bithi, hwnkhe tobo mani bata to bithi malangliya, babani bata malangkha, hwnkhe ang tabuk hwnkhe thangsi. Tabuk hwnkhe horni mai chalaina bagwi achuk laijak, yango hwnkhe wak bahan chengjak, tini horni mui amono, hwnkhe tinini video orono pailai sinai, malainai kwtal video o.